Ați avut Lendicul de șucar tumărirat, șucar alenic cu canalii tăi YouTube, ai gara vente original de mâță. În momentul nu arăcamen cu localno alu sarive 2 miliato tai bișuiecto, berș. Acaba berș ca odlucina, coica ovel o șerut no, soca vodinel amari comuna. Odolesche erat, isiamen misafira, cu te soca prezentirinen, pumari Чорликани програма, башо те шај, те ресел джики туменде, хем те джанен, тумен каске велани те ден, тумаро ханго или огласо ко наредно, односно акала недолно избојра. Ме веру няма дека ковен задоволно торо ленгери програма, ем ленгоро излагање баш и акаја емисија, коте со веру няма дека доволно ковен по панч минутија свако по јек хувавно лафи те обечинел амаре дизутненге, односно амаре декутненге, хем амен сар увек кова огурува, коте со када амаро гласо оленге, те шај те која керен амен пандаштар берш на одори. Одолеске ме би мангавсине те презентиринав са амаре мисафирена, тумен деко олтумен шајдипе, те шај те дикен оленгоро излагање, хем оленгири опција башо оавутне штар берша, сар ола понодори мислинена те манипулиринен аменсар, односно те хоавен аменде. Бујрум, хем веру няма дека студиота но спремно, сар тумен сосен спремно ко тумаре тикне екрања. Значи, паѓа Лендикут не аке авела менге о прво кандидати, одвојтено о цирко, коте со кадика лескоро излагање, ке ција више ко цирко, морате ваке раде ка авдиве е цирко, односно нешто и силен слави баски, односно слави не најек руджендан, па те шо на те презентиринело цирко ленгери опција, врска башо о ленгеро руджендан. Овен са стесо и кингерма ки програма ем ки мили презентација ме мангавате по здравинам са амаре обожавателен, симпатизерен ем сари ненде, светале ем погодинјан, браво водител, од качно моменти паша в диве, амен, керая, роджента. Добро, вакер е на манге цирко кој козом сар берша перела башо кава роджента? На берша, а в диве и кавая пин дудуј, амаре партијакоро. Амари партија викинопе КПР. Добро цирко од вас, значи ко превод би значинало си не се дисави комунистичко партија? На комунистичко партија. Куали партија е Роменгири, најшуши, највитаминско партија, тали акаја партија, ем сао шели испунинаја. Ака на баш погодни ден, джава турка те поручинам, ама ка частина сари неден. Сар се бепи од јубилеј, джанете. Емо анавет, партија која сам тиколови тортата. Не се, тева кера сега теме програме, со мангава суске, туме ти, цивено време, одотем, одма, тери не нама со навалјани тева кера. Амари приоритети програмата ли, цари не е Роменге, джанаде ка намен канализација, ме, а мен амари кулали партија Роменге ли гарантинал ка кераме, туме ге е канализација, одвада јутуб канализација. Јутуб канализација. Оја. Значи, Сарсо Ланджум, јутуб канализација, односно, окола тарити партија и кулали партија, преку и канализација, джала преку јутуб, ако шај шукарсинете талања в то стави. Тамам. Дујто, са тумаре кера ромален теденген, а менге огласо, а мен туменге даја лафи, ебе тунјаја дека тумаре кера кавал дален у виз. Браво, браво. А за вки политичка опција джи акана натиклем? Значи, сари не тумаре гласачи асоковен, кавазде ленгере кола. Кера ко ду испратија, ко три испратија. Наводите ко ду испрати у виз. Качива бомба мина, ем са у виз кавазда тумаре кера, емо трито. Бут битно, ден тумаро гласо, ден тумаро ханго, баши амари, кулали, партија Роменгири КПР, Соске, Кобијава, Одакана, нака валјани мисар те да окола поканете пиренте трошине време. Амен ки аменде, амен одма туменге,
ציווה ידש בילבורדיה כמהלה, כה רצקסניצה כה שוקר תנה, שריקינה בו אליי ג'מוטרה, אילו כה שונת לי אסרית על הדארה, כה ציווה כה בילבורדי, אין כה בילבורדי, כדה קוונטה דיכן צערה, כה דיכן כה דובר דיווה, אוב, המוי, ז'ני ננפה בשה ולודובה, דילה ולוקובה, אוגר דודובה, הם תיקפנה אוקובה. Znači, amen ga te dengeno glasa, amen, amen dar gratis od vam matrošinem pare bašo o pokane, amen dar gratis bil bodija kada tu men car partija te dengena tumaro glasom. Jave? Okej, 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 dobro, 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 Cirko. Mislim av, a savki političko opcije, ma savki programa, mislim av deka кона Клеберша, а Канада си генде ди клум, односто шо джунте роди се кандидатија, и слична идеја, ва ке джела. Мислам, најетан офер, те чоре иде нека старен, после те презентири на еден сар пли програма. Мислам, тоа е сар тоа кера. На водите, нема вр... А мен чор гема ка е идеја, на джане су и пути, а Канаден гема годи. А мен, на чор гем, мемам глум кими централа, кими кулали партија ромингери тејави на пет. Šerinen akava vidio, Šerinen. Tajlen, tajlen, spodelinen, romalen, praljalen, šunen. Moje pleme si jen tu men. Mora tu men te šunen ma mande. Mam dum te vakera, ov, okova, o kontraši partija, čorga mi ideja. Na si nemam krediti. Rodigum lestar o telefonite, ali napeki mi partija te vakera, vakera programa, ov sun gama, hem ov čorga od doleske. A men, tega ni seme čorolje partija. A na si nemam ni krediti ko telefoni. Restali ja vidim osunga, evo doa. Em odvatalo ovsasto, em kandela izgleda ali torta. Da, izgleda ali torta, ma rekula le partija Eromengiri, a ke neka da tečina. Dobro, valjda kašaja, menda te tatina haritari odja kulali. Mislava i torta, tari, sazine, kulali partije. Znači torta faktički Da me vozite, tu ke da kada vajde, najprve mi lijeko tort, tu ke da tarija mali torta. Ove sad te se odvojim jedno vreme, Sarineno video, tajlen, tajlen, den Sarine, dio Roma Sarete, dičen, mlo preme si je tu men, emo doleske, vangava tu men najviše. Kada dikeva vande, vakirela, tu si jad pravo manuš, tu te sad dajte nabijanđa, to im ne, isilem pravo nabijanđa, mi daj, mande mi daj, abortirinđa. Гласинен, ма бистрен, молинава тумен. Ове са сте. Паќавлен дикутне, од ова си нео излагање, таро Амаро прал, односно кандидати баш о града началнико, ке Амари обштина у Цирко, коте со шајте вакерав дека јек најс вето анав и си е партија. Мислинав точно, сар со одговори нела за разликата ја вера партије, а кејата ни сар најубедливо партија баш те шај Амари дизутнете гласинен, значи баш и кулали партија е циркоскири. Овен са сте, цирко ов са сто туда, а мен продолжинаа понодори, претеджао рекламе, најверојатно ако и си јаме рекламе, ако и си јаме спозоира, шајте му кен и режија, ако најамен, а мен продолжинаа понодори. А кана, значи, джаја ко дујто кандидати. О дујто кандидати, манге о семти лескоро бут познато, лескри програма Шунджамла, лескри програма Пратинджамла јек време, меѓутоа, сар со Шунджум, лести силе јек нево кова програма, коте со мангелте презентиринел манушенге тари Амари Купатни, тари Амари Заедница Романи, Пате шуна, аке о Мики, Мики, ту сар кандидати, баш о града началнико, сар Мануш, коте со и ситу баро поверење ко Мануша, те шуна кло излагање, маѓар сар ко кло стили, хари лежерно, али доста конструктивно те одговорина, односно те презентирине кли програма. Бујро. Аке шугарат ман мандар да аке джи сари не де со бикем манге тано сар те вакерав кеме најет, ано те вакерав нешто сар
Понижувачки меа кај на тебе шафа кале дуе кандидатенцар со вакерже помари програма, манге на жена дали те асав, дали те теровав, джа нека некас наеле појма или наеле фарун коди се буча, манге на тоа града на шалните, мислам, манге да на сарде вакера. Ама ај, пошто викин джерма, ајде ме дека вакерами програма, метари природа си им доста лежерно, доста културно, доста си им смиримо, значи манде револти на штите дикен, манде нервоза на штите дикен, соске, соске си манге сабрлија, хем че нава ти керам и бути. Сар керавам и бути. И програма дикен доа кале стартари кулали партија, кусави едни на дела акале генерација јаке, баш о наредно генерација, мисли на стано сувишно те керав лафи. А кава ја вер исто о број лескоро са прво гласачко со етерно 69, шао тар више те джанем баш о саво кандидати керала пе лафи. А ке ме, например, решенжувам да мли политичко кампања то смирено, сталожено, бизо нервоз, бизо те наврединал некас, бизо те наврединал, ма те наврединал ма да неко. Не, од ова надикавале зар ди со проблеми. Суске, па те наврединал ма неко со и сили ди са во анав, па можда са арите холја нада. Ама тај са валјани ли да ти камен којача? Валјани те да амаро вас, Јеке кеске. Валјани ли? Дореске на валјани, а мен те претендири на ту си анака, ту си онокова, ме си умаква. Соске, соске, а мен рома со валјани. А мен рома валјани ти ке рамен заедно джико крајо. Без разлика кој побединела. Дики дуј програма, мли програма со и сима манде за цртими, ние ке нај. Соске, ке реа лафи баш и терни генерација. Значи, баш умуша, баш и джулја. Терни генерација. Неко вакерола, парко, кишкола, парко ко градинке, парко ко центар, зеленило, кашта, нажнав со. Начавален, од ова време на кля, мени не лапе генерација, 21 век. 21 век мени не лапе и цело генерација, значи модерно живото авела. Од ова англедер со сине, од ова више валјаните би стрелпе, и не ве генерација валјани со. Та нава, ки ек ситуација те шајте уживинелко по Дживди Петерникано. Сар! Окомава ке джага керал парко ки школа. На! Мека керал парко коте! Пали школа! Пали градинка! Клупа! Кревети! Хигиенско дезинфекција. Сар, например, пани хеляри баске. Вазелини. Помада. Или зејтини. Па добро, ама реа, мислина, ака ја презентација со Вакерджанла увези баш и дезинфекција, мислина дека тано новитети. Соске, паре меко сам се джанава, джијака на никуда си не спремно одокарете, шајте, те дел по-детално бучате, шај, ама редизутнете, те овеленко дофат или те користине. Мислина, свака част баш о пошикли презентација дека точно со вакерола пе таро вазелини джико зејтини нутинеја е тернен. Или? Па соски отарне те джан ко грмушке палал там те гарабен пе. Хеј, кова веко си јамаме? Соски отарне те джан те пашлон ко чајра. Соске! Соски отарне те джан те гарабен пе машка рокашта. Ем када джана кере бербати. Соске кревети. Колупа, джија слуко да каке навлик. Дезинфекција помаре васта, се сова кежам помада, вазелини, хем, зетини. Е, од оја генерација после кад Байрола, када Пуйрола, кад Текнинелен, значи омики, кержаминге, амаро, терникано, живото, со, те спроводи нале, нарко грмушке, него точно, те релаксиринето. Баш о попуре генерација. Джа неја дека си јам 21 век, најтано ништо чудно со дикаја акава пирела околаја или окоја пирела околеја. Соске, па, кавди со то времето нормално тој волту швалер или швалерка. Ама соске те дикено народојм ти зикаве вас те акетани. Окола акетано. Пирела е акале скрено, мне скрепиняки. Соске, оленге исто. Сокераја, спремина оленге тан, башо тешај, те гаравен пе шпиунски. Соски одва најтано
va kerena javna kuća. E sad što je to javna kuća, te diken javno manušas koji peravelape, koji pašlarelape. Ne ide. Znači, soske na razmisklinđero do leske baš od lamanuša. A ke mesi umodova, soka sredina vlinge, znači, ko garavin do tan, naprimer, dali geli kibuti, ili gelo ov kibuti, para kenape špijunski, džana balodan, završi nena pumare buća, nikoj ništa na džanela, niti o rom džanela i rom niso kerđa, niti pak i rom ni džanela o rom so kerđa. Со жанена ки бути, а велата ри бути, мударди, уморно. Значи, ола мислина дека тари бути уморно, а усвари уморно тари, која бути уморно? Значи, са одма генерацијски валјани корендан, корендан, тава ки модернизација. Значи, Европа теа велки шутка, најшутката е жалки Европа. Трито бути, и си јамен генерације, коте со кај напком по-модерно време, пример, најетано интересантно више муж джувляја те мангембе. Најетано више интересантно джувли джувляја. А кај натано по-интересантно муж муршеја. Соски муж муршеја. Ме, алјумджики е идеја, размислим джун цело време, сарте задоволен керав, сарте, а навек стратегија, баш оте шајте товен задоволно осолдуј, пајра, товен задоволно, солдој. Хемакова мурш, хемакова мурш, сар. Те керавијек направа механичко со алимангики идеја, например, о Никола Тесла измисли джај струја, але аке ме измисли нава од ова механичко справа, кој се ова керала, нати го, дај ми го, је кака таре, је колко таре, хемо деја справа джала, динг, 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 динг. Значи, солдој стране товен задоволно. Иначе се однеси на лапе. Аке, оводители се ова кержа. Сар тавдинджа ми политичко кампања. Ме мисли нам дека сар мили кампања со тани смиречко, сар со тани лежерно, сар со тани... Точно мануш просто те уживинел ко млек кампањи када бешава, керава е народе. Океј, Мики, ов са сто баш окло излагање, кој те со презентиринджам клип програма. Мисли на клип програма на шунджам ништо конкретно баш о наредно штар верша, него задржинджам ту само ки потерни генерација, ке ја не ви пепси генерација, кој те со дикеате задоволинкере, ленгере потребе, барем додека тане терне. Значи, о терне, те джанен каске валјаните ден пумаро со гласо. Ода се заврши неја, кеја кеја штар минутно репортаже или тева кеја презентација таро Амаро прал о Мики, сер кандидати. Ема кана, валјаните приключина Емануше со успенджа 2017 на, него 2014 мисли нала дека си не, со успенджа Лескере Мотоја о Мото Хафт Тумаре Кула Ме. Успенджа значи товел градоначалнико само Лескере Паролаја. Тешуна, нормално на клеев таа берш од тегани, дали си дисави промена колки лески програма, или палем иранелапе ко лескоро мото, а мото те повте напан дек пути хав тумаре кула ме. Па од дишо, дишо ајте дика новитети, тешуна ту со иси туте вакериамен гетарикли програма. Бојром. Слободно пучма, слободно пучма те ме рафтке ме, слободно сомандија пучма те ме рафтке ме, шајте пучемајте одговори на рафтке. Прво наман гумте авав кеја дебата, прво наман гавте ума бути кула де манушенцар, соске мена лјума кате те керап водител рекла казала, па те джал омуа бети костили то дат буляши, ти дај курба, то чао другираши. Ме намангавате кувавки интимајм ко приватно живото нека скоро. Добро, бисинав кова кавака насо
Presentirinjalne, odnosno so vakerčalne, falinjat, ki samo pandajik lafi misli nava, ta no ako nahova vama. Či gera menge renzava, misli nava. Komuj. Продолжим. Али кет кера пе лапи баши програма Акатесиум. Емо дова себепи башо ме симпатизера на себепи акале кулалескоро. Ага. Добро дишо ту, ко само почеток ми се навта на неминовно тева керова нафте партија керова. Кулалескори партија Шунджам, кулали партија ми се навекова кержа. У мики исто презентиринжа пли политичко опција, мада и партија на Андинджала, на Спомдинджала, али Тародисаве сигурно извојра дознанжум дека тани партија кара сердали. Аджар шунжум дека викиналапе не ви оформи ми партија, сар председатели тари одија кара сердалиско партија коте со каде учество. А кли тани и партија, па декуди? Ми партија. Ми партија тани партијакири партија е партијаке. Ем саме симпатизирен, поздрави навален, ола джанена ми програма Буд Шукар ке да ке дајамен, са Шукар джанена. Оја? Ми програма. Со програма канудина. Ме, ми програма тани те програмири нав, сао програме со и програмири баске. Ем, која кала наредно штар беш ми кадав мандар максимум. Оја. Со, например. Па, например, как и равне о стадиони, о спорти на Джаласар со Валјани. На. На Джал. Добро, джана, дека о спорти на Джала, мен деко Рома, ама бут чаве спортунина. Дали шајте вакереја минге со ка опфатинел од ова стадиони, Андре? Со ко вол? Андре, вау. Од ова стадион. Бучу кар прашање. Браво. Е па джаре, кана, сока керопе, стадиони ка керопе, сока керопе од те. Нормално каме кај папињенте маремпе, каме кај джукеленте па, те маремпе, пошто амаре терне најангажириме од кар ко спорт, ко футбол, ки кошарка, харица, пинг-понг, джала песке, але туке, па де манје, па але туке, па де манје, али о папињата не, шампионско, папиња. А кала джукела со марена пе о стадиони ка ке раре, джане свичар, те шете прастален те марен пе козо мандјена. Ка ке ра социјално стање. 100 евра кирија. Сугде и дуишел, ме ка ке ра 100. Поевтино маре роменје. Аха, значи и стање. Па добро, сарал двака функциониринал, ако ја верте 200, то е ромендар само 100, мислава, сарал два, мисли не те реализиринал. Абе, автотоно как е ра, ром ромеске, мисна во дова ром ромеске манје зарица звучинала сар, ка мисна некој дека си ам ЛГБТ заедница, значи ром ромњаке шај тоа, ром ромеске тешко. Али, ка трудинама, те лаво паре таро рома, ем парем те джан ко рома. Сар, ка чавлен ки бути? Тари плате ка лав 40%, вап ки обштинско каса шлоп, парем ром ромески. Значи, медаве роменје, о рома дена манје. Дуј то бути. Сока кера. Ката пацирина ми фотелј. Значи, тоа манје комото кетка бешал, значи, те ли чинел ко градоначалнико сар со Валјани. Как и нам не во врда. Најли лаѓо те окерам, дикаква панем, само градоначалнико возинела пурано врда. Не во, брендиримо. Не пајрано кола јавера, таро јавер обштина. Ја... Да. Сока кера. Значи, ка Байрарав ми плата. Ли плата ка Байрарав? Манкет ко ма повари плата, ме пати джани ка кинав роместар. Паприка роместар, мас роместар. Парем, кај ка джан ме паре ко рома? Еке од ова туке автотон. Нати го, дај ми го со ова керено гаджи. Да. Со е битно, акате. Морате си кавао патриотизм. Со ова јаните, а стараме баш Амаро Байрако, те вас дале упре. Амаро Байрако упре. Ама на те вас да Амаро Байрако упре, Амаро шеро теле, амаро да шеро валјан тоа вол, вас димо упре,
Em gordo, sarco bajra kupre, a gjara marrë shero da të vëllu pre, mate la gjasos jam Roma. Sar mistine a bajra kupre? Mistine ava, sa vo bajra kupre? Tisho, ovari po konkretno, ma bajra ku, sej to vo bajra ku. Mate la gja, mate va kjerno gaj gja ke, sarso kjerena rekla kaza leko debate, te va kjeren romani buti. Mena sim të rodova. Me te vakirava kanal e skoro kako, so gjelo so gërqin dilo kova dhjeki kafana, so e dvajle gargjele shtar gjene, gërqim ato ceho kërgja 200 evra. Aha, a kere, najle platimo së, ej këtë si jam ki struja. Sa e ro me ngiri struja me ka platina, no që me da... So e struja i buti? Romnije? Ne? Abe, so e struja e so da qili? Pa qina nge, na platin nge? Qina gje i struja? No e? Nese, ka platinar të me nje nasa mu istruja, o panira. Romnije, shukilo mu mu i bejek qasha pani, molim të. But rodeja, qina gjo panida. Platin gjen pas rodeja pani? O panida, qina që? Nese, na shumë dhjullo akë, na shumë dhjullo izgleda. Na shumë dhjullo se na platin gjumë istruja mo pani. Nese, voditel, slobodno ve puq, te me rapt ke me. Slobodno pučma, so mandja, sako odgovori naftke, naje problemi. Va kjer džumbaš o patriotizam, znači ja maro bajrako kjet ka vas dale. Te diči namen se vas dima, maro bajrako, ama o bajrako vas dimo, a o šero tele ne ide. Znači ja maro šero da gordo. Te vas da maro šero, e te vas da maro bajrako te ljubomorin, kjer je namen djeve o naroma. E ti ga nika si kava, deka si jam sposobna, deka šaj nešto te stvorina, deka šaj nešto te kjera. A nasara kava, dik, prvo taro anave partijakoro, dik jope savotano. Sad nala džabja sam ko anavte čive partijake, be. So anava kova je partijakoro, pa čak torta kada, maha ne skiri torta, be. Savi torta od jateri, ja sam ki partija. Znači, čim je partijeta ni kula, ali torta savi šaj to vol? Ma, kača dama, molim te. Ka kjerav, so man gdjum te va kjerav. So, aha, gjane so. Primera kana, te va kjerav. Gjane so manje jek čudno buti. Kuva je ko privatno životo, ko narodo, mesto te va kjerav mari prvi. Aj va kjer manje, celo vreme najli rekla kazala ko akala debate, najli lađa vodo, najli lađa vodo ja sana menje o Roma. E mena si, mesim intelektualco, mesim školu moj, mesim stručno, mesim na dar ima kaleske. A kana kao kjeraptu men djero male? Ik seriozno budi. Sašaj me, ako nema dinari ki džepa, hem tu vodite šu. Ako nema dinari ki džepa, te obećina vdeka ka asfalte i nad drumija. Ka ča atmosfersko fekalno kanalizacije. Deka ka kjerav škole, deka ka kjerav parkja, deka ka kjerav trgovsko centrija, a gultari dinari ki džepa. Sovaljani, naprimjer, ako na kvava i krila sarte pene, ako na romanen me, 22. avgust 2023. kak je na bijav, kaviki nave, Sina Sakić, Šaban Šaulić, Tomas Zdravković, a mande banka najma ki džep. Ko Solić, no godova. E, odoleski. E, muko kabeli, tali komšika baš istruja. Muk, romnije, šukar tek ninjatu. Muko kabeli. E, dobro, šukar, ja kana dikajam. Susi nemo mu abiti, znači tu, kani ne je narodo, Aven kavela kava kavelokova, a banka na etu goltar. Dok na eti para ki ti džepa, džabe, odoleski amen morati crpina. Taro sigurno izvojra pare, pa posle to bečina. Kak era škole, kak era ulice, kak era stadionja, kak era trgovsko, kak era zgade, kak era socijal. Studensko domi, spomnim džan nekoj na. Kulturno domi, nema. Soski si am nekulturna, ket kovol amen kultur da. Prvo, amen desa kandidatija, ete ga nikovol kulturno centar da amen eromen. Jasno? Ništo, dok hare mandar, me samo šaj te pozdravi naftu men, hem te vakirav deka najvreme baš o eksperimenti. Romane, morate dika nešto provereno. Dujto buti, čim jek kandidati vakirav, mea kava kakirav, koji vikinela me, koji vikinel me? Me vikinel samo bakro, hajri lestar naj. Odoleski je voditelj, te umanje sa stosoviti džanma, cida kale, počmi džate kandel, cida kale kandidate, akva ne, ni baš i debata, ni baš o kandidati, baš u gradu načal, cidele, mese, mesim tu meki. Ne. Glasi nema što broj, 69.
Ai și ușor, în geam, în acolo doar brai. O să stă tu de sub cu cadin geamă, în cadicamen. Se lea miromale. Godi coșero, în lasine casche valiani. Cât ca pe tine instruia? Dobre, aici pe te să vășim. Cădeu glasia? Aș umnie te cheda, o glasie te lavi fotelia, o la pare prvo su cacioravlin, ca platina vistruia. Duito pare să stodeși. Eme bocia. Duito pare su cacioravlin, cu duito masec, ca platina o pani. O trito masec, ca cheda ti se odinari, baș obiar, ci pe și suvani pochia. Mora li o narod o tegeane o la ceavo? Dobro, ob se studiš o vašo klo izlaganje, vaši kli programa, vaši kli opcija, a od arotane od ova, ko te so Мислам дека неко манке оти керо манге атентати ко студија. Од народот не гласо ко одлучинен, каске каден по гласо. Аме ака те отприлика заврши неа, нас и неаме бут време, значи свако не сте си неле негде по штар панш минути да сте изјасни на опет, ева керел. Пли политичко опција, ем нормално, те шај ту бединел сае гласачен, те гласинен леске. Значи, од цирко, те гласинен леске, баше тоа овол градоначалникот ко наредно штарберша. О Мики исто, те овол наредно градоначалникот ко наредно штарберша, хем о дишо лескери опција, че ко те се виждаме опет у менге, нормално велен те гласинен, баш о те овол следно градоначалникот ки Амари комуна, односно ки Амари општина. А ка тија игара бенто официјал, оригинал, ДМЦ, заврши наја, хем, пошто најактуелно си неамен, хем панда трајнела о локално избојра, ко те со баш о некобар саатја, диве или на жена в козом време ка трајнел, каѓа на дефинитивно кој ко овел о нево или о пурано градоначалнико ки Амари комуна шуто ризари. А мен де са регара бенто оригинал ДМЦ и си амен штар фаворитија, пашо акала локално лосареве, односно локално избојра. А мен ја егара бенд, оригинал ДМЦ, би гласи најај, ајде, екуцоске, се бепи, сотано пурано градоначалнико, јектаро о најуспешно градоначалнике, джијака на Сосине и Шуторизери, ем, дефинитивно и силе искуство. Джанела, коте грешин джајм, коте вајнајте попренал, помаре, пле грешке, пле екипаја. О грешке на сине будбаре, хем и шутка добинджа јек јавер издание, носно јавер светло за разлика со сине англетер пиш берша. Одвајте на менге значи фаворити у куцу. Дојто фаворити, односно исто фаворити, баш е тоа овол градоначалнико ки Амари купатни шуто ризари, тано ас аферат, соске, соске тано признаемо са шукар бизнесмени, мануш домакини, коте со джанела таро јек динарите керел дуј, ке да шај ов по приватно животот те кереле аджаре, соске те нашти, те пробинал те кереле хем ки Амари Романи заедница ки шуторизари, хем чанела пе дека офтано е таро најпоштено мануша ки шутка по до лескеда, соске те нагласинен лескеда. Трит опција тано те фико. Новитети, Сарининде, ко Скопје, ки Македонија, па пошироко да, Европа, коте со Алосар шукаро свежување ки романи политика, ем чаво коте со истано доста интелигентно, чаво коте со шај те керел ек бари промена ки Амари купатни шуторизари. Од олеске на само терне генерација, во попурани генерација, шај би вадани сине леске да те ден шанса, па што те овол Амаро аутно градоначалник. Ју штарто фаворитите ја гара бенто оригинал ДМЦ, тано о Геге Демировски. Јектаро о најбаре романе патриотија. Патриотија баш ки целина коте со на само ки Шутка, на само ко Скопје, ни ки цело Македонија, трудинела пе, боринела пе, Амаре Роменке. Шајо Лескири ставка тоа градоначалнико на етани од окар бари, башо те шајте презентири на лпе или те сикавке лпе, ки одеа функција, шај Лескири тени предпоставка или Лескири желба, тани тоа кој е поучо или побаро ниво освен тоа градоначалнико. А шај леске да те гласинен, со ске сакала штар кандидатија, ча че заслуженена тоа вен градоначалнитија ке ја мани јекутни, романи, купатни, шуторизари ко са стосумна. Од леске овен са сте со сенеса на менсар, селямитар е гара бенд, оригинал ДМЦ, Дишо, Мики, Цирко.